luang khou tau. Ziampuei tan duang lana. Mei hu na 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 luang khou tau. Ziampuei tan duang lana. La mak guay ri ri. La mak guay ri ri. Mei hu na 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 luang khou tau. Reymei khou kabi swmei cham. President Droupadi Murmu kazauhna Nupi Lal Memorial Complex khou Nupi Lal Day observe sw kan the. President Droupadi Murmu rui projects kathan khang foundation stone ling keylou kan e, development projects azuh inaugurate swlou kan e. Prime Minister Modi rui kum 2018 khou kailung guay khou mai tii mphanglou puni twna salou kanmei le nchap makna asei nganv Kamjong Village azuh khou mai mphang makna bam e. Chung in Chungs Television cham zauc bammei guay ta thuanc riu e, cham tam pammei Luziuliu Ngauhmei. Luan 86 tangmei Nupi Lal Day khou President Droupadi Murmu rui Nupi Lal Memorial Complex khou naimei taw suam khou munlai kat kan the. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla, MLAs nunc, Chief Secretary Dr. Puneet Kumar Goel, Chief Justice khatni top officials nunc rui observance khou tei guanglou kan e. British imperialism khatni nap kawmei ta nuh ni makmei ndauhna kum 1944 khatni 1969 khou ntaimeipui nunc rui Britishmei ta adaw kanmei ta chakhwang swna mi tuang tingmik hei observe swna bam tuang e. Manipur tuang princely state hei British rule bangc khou bammei ganv khou ntaimeipui nunc rui British ta adaw kan tuang e. British period khou nap kawmei lam khou women uprising kanei pat kan e. Mi tuang movement hei Manipur tuang history khou Nupi Lal twna theina e. Kamung khou tei ex Chief Minister N Biren rui sana ntaimeipui nunc rui British ta adaw kanmei movement ta ningtowna tatkeimei mung khou India tuang President hu khou tam pat bammei hei mpeyna kadat datmei e twna sa kan e. Zaeng neih nei tuang chang tat khang Manipur pat kanmei President Droupadi Murmu rui Dula Nunglauthuan Palace Compound khou naimei Shri Govindaji Temple khou kalum kan e. Kangla khou naimei helipad khou rui President tei chopper khou Senapati District khang tat kan e, kumna Lauthuan khung 11 minute 15 khou tanglou kan e. President Droupadi Murmu ta Senapati District Headquarter khou Headquarters tuang Multipurpose Hall khou chang thuan riulou kan e. President rui district khou developmental projects azuh tuang foundation stone khatni inauguration taanv talou kan e. Kamei guangmei ganv khou President rui IDPs PVTG Maram Tribe ta kachu towlou kan e. Program khou tei Maram Tribe khang kahouloumei PM Jan Man khatni district khou implement swlou kanmei tuang video screening lialou kan e. Nupi Lal Day mung khou Chief Secretary Puneet Kumar Goel rui Nupi Lal khou pui nunc tuang bauhmei ta machuang khang latding la khang khatni ntumei nunc ta chakhwang swlou khang karian kan e. Mi tuang latbam hei Home Department rui Central Hall GP Women's College khou langmei luan 86 tangmei Nupi Lal Day tuang state level commemorative function khou sa kan tuang e. Security Advisor Manipur Government Kuldeep Singh, Additional Chief Secretary Anurag Bajpai, top officials, DC Imphal West District Mayanglambam Rajkumar, CSO leaders nunc khatni Ima Lup tuang kapi kaga nunc ni kamung khou tei guanglou kan e. Chief Secretary Puneet Kumar Goel rui lat kabangc sa kaina Nupi Lal hei history na de twna kakhat nuh mak ge tiki ntumei nunc rui guang kariuna sina swmei ta adawmei revolution akhat re. Kamei rui ntumei rui zayloumei protest kanei Nupi Lal lam khou sa tow kan e. Kabiak khat rui Chief Secretary rui Prime Minister Narendra Modi rui India khou lung bammei ntumei khatni alau nunc pumgay khang launch swmei Swasth Nari Sashakt Parivar Abhiyan lam khou ni sa tow kan e. Bu pum sindui nkhalouna sindui luan khou tigay kulou khang kating kum 40 mbumei pui nunc khang kasiamhloumei Manipur Government Initiative Ima Nongthang Leima Yaipha Tengbang Scheme lam khou ni sa tow kan e. Nupi Lal Day le kariang naina Nupi Lal Memorial Association rui play akhat tam patlou kan e. MLA Singjamei Assembly Constituency Yumnam Khemchand rui Idea of Manipur hei kasiamh thau khang meic guayna rui taanc kariu kho twna jati baih baihmei mansei nunc khou karian kan the. Mi tuang latbam hei State Level Nupi Lal Ningsing Lamjel Organising Committee rui langna luan 86 tangmei Nupi Lal Day khatni luan 34 tangmei State Level Nupi Lal Memorial Run tatkei kanmei mung khou sa kan tuang e. Nupi Lal Memorial Run tei Nupi Lal Memorial Complex khou rui MLA Yumnam Khemchand rui flag off swlou kan e, kumna state tuang jati baih baihmei pui 1300 rui kazauhlou kan e. Memorial Run tei Singjamei Supermarket khou nganlou kan e, kumna run tuang winners nunc khang award tii kan e. MLA Singjamei Assembly Constituency Yumnam Khemchand, Secretary Kabui Dharma Sabha Manipur Gangmei Sana, office bearers, State Level Nupilal Ningsing Lamjel, Organizing Committee khatni Medini, NK Dashini khatni Hasni Banu rui Singjamei Supermarket khou tatkei kanmei commemorative function khou tei kabi swmei gin swlou kan e. MLA Yumnam Khemchand rui lat kabangc sa keyna British imperialism ta adauna ntaimeipui nunc rui lialou kanmei bauhmei thauna ta ningtowmei swna tingkum pum Singjamei khou Nupilal Day hei observe swna bam tuang e. Nupilal Memorial le kariang naina Purvanchal Hills Mongjam rui Mongjam khou marathon race langlou kan the. Kamung khou tei Mongjam kailuangmei ntumei khatni nganvmei nunc rui kadam laalou kan e. Patron Chief Purvanchal Hills Mongjam Waikhom Ahanjau rui sana, mi tuang mung hei British oppression ta nuh ni makmei ndauhna adaw kanmei pui nunc tuang thauna khatni bauhmei ta alau nunc kin khou tiningtowlou dat khang langlou tuang e twna sa kan e. Uripok Nupi Apunba Lup Unal rui luan chakiu tangmei Nupilal Memorial Day observe sw kan the. Kamung le kariang naina race langlouna Kangla Western Gate khou rui flag off swlouna Naoremthong Ipa Thoukok khou nganlou kan e. Naoremthong Ipa Thoukok Complex khou tatkei kanmei observance khou tei Uripok Apunba Lup President Retired Lieutenant Colonel Soram Tikendrajit, Uripok Nupi Apunba Lup President in Charge Sagolsem Indrani, Uripok Nupi Apunba Lup Founder Konsam Punabati, Social Activist Wahengbam Luwang Leima khatni Ipa Thoukok President Maimom Deven rui kabi swmei gin swlou kan e. Uripok Nupi Apunba Lup rui race khou kadam laalou kanmei participants nunc khang katitnamei kaipat tiilou kan e. General Secretary Uripok Nupi Apunba Lup Chongtham Ibetombi rui club chanei rui kariuna August buzaeng tamru chingnei chuihna pungu nungc kasiamhlou kanmei Uripok Nupi Apunba Lup Unal tuang ruanrih satowlouna asei kum rui Nupilal tuang luan chakiumei annual observance the twna satow kan e. Lat kabangc sa keyna mi tuang race hei Uripok area khou naimei leikai tuang mi tang kanmei ntumei nunc khang langlou tuang e. Kahu nungcpui nunc rui pingmei thay makna bauna pui kandih khang rui kat patna khatni nap kouna bammei ta khuairang swna tatkei kanmei lam khou satow kan e. April chingnei ruhna tachat khou tei Prime Minister Narendra Modi rui India tuang kailuangc kathuicna khou mai ti mphanglouna Manipur tuang Leishang Village rui nkhamh liangmei swna electricity connection mphang bam the twna sa kan e. Kabiak khat rui Kamjong District tuang kailuangc azuh rui ntaw nganv electric connection mphang makna bam e. Kamjong District khou mai khat sini makmei rui Chatrik Khullen khatni Chatrik Khunoumei kailuangmei nunc rui Aadhaar card tuang xerox copy sw khang rui mai naimei kailuangc ana liangmei bam tat khang dangka chingkhat ntingna tat bam e. Chatrik kailuangmei nunc rui sana Kamjong District tuang kailuangc chui mbu rui mai phang makna bam e. Government rui ching khatni nzang ram khou cham rap rapna dai thau khang talou puni de twmei lwmgaymei kaluai datdatna tiilou bam sini mi tuang kailuangc nunc khou ntaw nganv mai mphang makna ryanrana bam e. Jiribam District khou naimei Jairol Pokpi khatni Uchathol Chingphai khou search operation tatkei kanmei khou security forces nunc rui bansin nimpat kan the. Pompi kanei, IEDs kanei, para bomb akhat, bore single barrel gun akhat kazauhna ammunition pouch, country made single barrel guns padeih, calibers tuang ammunition round rikdeina charuk, empty case tamruhna kathumh khatni pompi shells kathumh operation khou tei mphang kan e. Christian Heritage Institute rui Friday nung Dimthalong Campus, Tamenglong Ward number 3 khou God's Blueprint Unfolding tuang latdyn bangc khou Acclivus 10 Decennial ngai kan the. Kamung khou tei Tamenglong Deputy Commissioner Dr. L Angshim Dangshawa rui Chief Guest, Zonal Education Officer N Abuanpou Christopher rui Guest of Honour khatni Rongmei Baptist Churches Council General Secretary Reverend Dr. Rathaipou Riamei rui Minister swna kazauhlou kan e. Mathiumei ma khou DC Angshim Dangshawa rui nchamna khatni alau nunc ta kaniw kahawna ning bammei khou tei bauna tat gut khang kumna comfort zone khou rui tat pat khang kalam thu zaupaumei hei karam tatmei khatni akhang tatmei kage nai e twna katiulou kan e. Reverend Dr. Riamei rui Decennial Monolith lan patlou kan e. 10 anniversary souvenir release swlou kan e khatni nkunmei ravsuai suailou kan e. Institute tuang nchamna nunc rui howgay kanmei lamlu azuh ni tam patlou kan e. Nungba headquarter khou water supply gatna bammei zaeng rui 165 Territorial Army rui Khundai Natural Spring khou naimei water reservoir kasiamh katammei khatni luisin khang sw bammei taanv khou nkhalou kan the. Youth volunteers khatni 165 Territorial Army TA rui kariuna water supply tidai patloumei rui kailuangmei nunc khang gangmei public le nchamna nunc khou pum khatni thanthingmei luan tii mbu kulou puni the twna lwmgaymei nai bam e. Khundai water source Nungba tidai patmei duan khou kadam gayna laaloumei khang ta Nungba 1 Youth rui 165 Territorial Army TAD Company Nungba ta thuanc kumei ndauh kan e. Operation Sadbhavna bang khou Dikuiram Village khou kasiamh kathatloumei toilet block Assam Rifles tuang Tamenglong Battalion rui inaugurate swlou kan the. Local leaders khatni nchamna kazauhna kailuangmei phay khat ringu rui kamung khou tei kazauhlou kan e. Assam Rifles personnel rui thanthingmei luan khou gaykumei rui pum khang gangmei lam khou satowlou kan e. Kumna kailuangmei nunc rui thuanc kumei ndauh kan e. Senapati District tuang Maram, Leirauching, Kalapahar, Lamta khatni Mao kailuang khou rui chabuan rik chanei khang Assam Rifles rui Maram khou pre-recruitment training camp langlou kan the. Bu khat tatkeimei activity khou hei experience Assam Rifles instructors nunc rui physical fitness, endurance, skill development khou dinclouna motivational monitoring swlou kan e. Mi tuang initiative hei rui selection process khang candidate nunc ta chamdaloumei rui Agnipath scheme pang khou candidate rikdeina pungu ta kapah thaulou kan tuang e. December buzaeng 11, 2025 nung Maram khou langlou kanmei felicitation ceremony khou tei kapahlou kanmei Agniveers nunc rui Assam Rifles ta thuanc kumei ndauh kan e. Assam Rifles rui mi kumhmei initiative sinthaulou bammei rui localmei chabuan nunc ta empower swlouna society tuang gay makmei khou rui duna bam khang kumna national mainstream khou kazauh ngam khang kachang tiilou e. Tamenglong Times tam kingchamlou dat khou. Tamenglong District Headquarter khou naimei Christian Heritage Institute, CHI rui lingpatmei tingkum 10 tangmei Acclivus 10 Decennial ngai kaniw tuang campus New Canaan Tamenglong Ward number 3 khou God's Blueprint Unfolding twmei ladun bangc khou dula nungc tei kamung daina tatkei kan the. Kaluan 18 tangmei State Level Orange Festival 2025 Tamenglong khou December buzaeng 17 khou rui 19 khou Mini Stadium Tamenglong khou ngai nimei khang hei kanit akhat mbuna nai bammei khou hei ngai chamrang khang rui ranvna chamdan bam the. Official cham theilayna kabam hei Saturday nungc luai khang seat hei 4,000 chamdan khang general stall hei 700, orange stall hei 380 hei taanc keina bam the. Gaanvphiu Mail chammei guayna kingchamlou dat khou. Manipur Hills District nunc khou daithaumei taanv azuh taanv khang tiipatmei 15 Finance Commission Grant kum 2021, 2022 khou rui pending sw bammei tei release swlou khang Ukhrul MLA Ram Muivah rui Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla khou che hina zaenghuay kan the. Luan padeih tangmei Manipur Baptist Convention MBC Women Quadrennial Conference Unlocking Your Blessing twmei theme bangc khou Liangmei Naga Baptist Association, LNBA, Manipur Centre Church Tamei Headquarter Tamenglong District khou kahouh kan the. MBC Women Quadrennial Conference tuang flag tei Tharmichon V Rungsung, Chairperson MBC Women Department rui zay thaulou kan e. Kumna conference hall tei Reverend M Kaidambou, Pastor LNBAM Centre Church Tamei rui dedicate swlou kan e. Conference tuang souvenir tei Reverend Lungshim Khumba, President MBC rui release swlou kan e. Khamhmei khou kabi swmei cham. President Droupadi Murmu kazauhna Nupi Lal Memorial Complex khou Nupi Lal Day observe sw kan the. President Droupadi Murmu rui projects kathan khang foundation stone lingkeilou kan e, development projects azuh inaugurate swlou kan the. Prime Minister Modi rui kum 2018 khou kailuang guay khou mei tii mphanglou puni twna salou kanmei le ncham makna asei nganv Kamjong Village azuh khou mei mphang makna bam e. Asei khang tu mi dak khou rui cham ngalou the. Chung and Chungs Television cham zauc bammei guay ta thuanc ku the.